no expect. Come on, just check out. No problem. Let's be Even posting if it now. Let's be posting it. It's game on. It's game on. It's not even something to get upset about. It's game on. Yo yo yo, ju ju ju, wetin dey wrong? Wetin dey happen now? I don't understand. What's wrong with you people? Why is it that you people will never allow us to rest in this country? Na only una matter dey. Una sabi say for this country sef, now we are still battling with light issue and all this thing. You people are still bringing your own katakata come our domot. All the old fans and una in-laws go just dey look for how to dey carry your matter go village people, make dey turn una pot very well. Make una rest na, make una rest in Jesus name. Abeg, make una yansh down and rest. Wetin? Una just dey vex person up and down. My people, don't mind me jare. It's just that all this, there's some matter wey dey give me joy, there's some matter wey just dey vex me up and down. As I say make I bring this gist come una domot, as I see this video, I say make I bring am come una domot. What you people have to say to this video. So please, you are joining me for the first time, you are highly welcome. Please vibe with me in the comment section. Vibe with me as I vibe with you. Thank you very much. And don't forget to subscribe to my channel and turn on the notification bell so you get notified when I drop our latest updates. Thank you very much for joining us once again. So my people, make I go into the matter proper. Now, so Yul again come post another video, my people. You know say for the previous videos wey I been dey post, Yul and Judy been get katakata for house. But my people, I no understand why husband and wife go get issue, they go come dey post am online. I no understand why you guys cannot just learn. So people dey grow old, they no dey grow up. The sense wey dey their head na pikin sense. How, I no, wait, my people, sorry, sorry say I just dey para for this place. So okay, make I give una the full gist of how the thing bin happen. Okay, imagine o. Yul bin get issue with Judy Austin. Say Judy Austin dey support im best friend wey bash im car. And normal normal, Yul bin dey para because the car dey expensive. To repair now, una sabi how country dey now. Country no dey favour anybody. To repair na another money. Na so Judy come dey say Yul is just getting angry for nothing. And Yul come dey tell am, Judy, put away your phone, let's talk. Put away your phone. But Judy no dey hear word. Na that one no even dey hear word from im mama house. He carry am enter first husband house, carry am enter second husband house. Na so she, I hear dem bin don put cutting board inside. Say if you tell Judy do left, she will do right. If you tell her go front, she will go back. She just dey do the opposite of wetin everybody dey talk. She sef, she ma her own. I no wan even enter her own wahala. I no wan even enter her own this thing. So Yul come dey tell her say, put that phone o. Now Judy Austin was videoing all their conversation, and now Yul now found the video in Judy's phone and now posted it on his timeline, asking online in-laws that, how far my people, make una come see wetin Judy do to me o, shey e good abi e no good. Na so online in-laws come look am, they no even look the gist wey im gist. They say, now you remember that you have online in-laws, abi? All those time wey we dey tell you say, don't marry Judy, don't kick May out of the house. Why are you doing this to May? This and that. You no hear us o. You still dey enjoy. Shey na Obim, shey na Oni, shey na this one. Abi wetin she dey call am? She dey call am baby. So all this baby na wetin enter your head wey you no fit think. Dem rub your head. You no fit think say, ah, this woman wey don stay with me for 19 years don know all my weakness. She know me, and she's obedient and very submissive. You go carry back and front enter your house. Okay, now when you don carry back and front enter your house, after all your advice wey we give you, you no gree, you no gree for us. You still went ahead and did your mind. Now why you bringing your problem back online to us now? Even if you are acting it, you are not acting it, what is our issue? Because this thing, all this drama wey dem dey do just resemble wetin dem dey do for Nollywood. Just resemble their Nollywood wahala. E really resemble them. Dem just resemble characters. Dem just dey act drama. They are so dramatic. So, so dramatic. So now, you come come online, come dey ask us. We, all the online in-law come give am back to am. But they say, normally, what Judy did was not good. But we don't really care. Because we've told you from the onset, you no gree. Na so you go back home. Na so Judy come para say, how you go take carry my phone, post video when I never post the video? How will you invade my privacy? People come say you get privacy. Shey we are married, you're not supposed to have privacy. Na so katakata burst again o. For the second video, Judy come say, it is game on. I am going to be posting this video. And you come tell am again the second time. Make una hear o. Wey I say Judy, e be like say her hearing travel leave her. She no dey hear word. You go tell her say do left, she go do right. Na so you come say don't post any video again. Don't post it, let it end. Na so Judy say it has not end o. It's down there, it's just starting. Na so she come carry the video post again. Come post am to pepper you. Come even post am for you page. Na so you come vex. Make una watch the video wey you bin post for im Facebook page. You're getting me upset, oh. Believe me. You're getting me upset. You are getting me upset. I don't see why I'll tell you not to do something after all the argument on that day. I'll tell you not to do something. Ikachi ntị mee ya. You still go ahead and do that same thing that I said you shouldn't do. I mean, why? Why? It's wrong now. It's wrong. Was it right for you to It's wrong. You are pushing me to the wall. I'm talking. You are pushing me to the wall. Believe me. You are pushing me to the wall. The outcome, a man like where? I'm being very honest. You're pushing me to the wall. You're pushing me to the wall, Judy. The outcome, you will not like it. You will not like it. The truth of the matter is that you understand how to make things, how to twist things and make it look like I am not twisting anything. That's exactly what you're doing. What do you mean by I'm pushing you to the wall? How exactly am I doing that? I am not twisting anything. When you posted the one you posted, does it mean you were pushing me to the wall? I'm guessing that's what it means. That's what it means now. Since you posted your own, I didn't narrate it as you pushing me to the wall. Now I posted mine. Is me pushing you to how? How is it pushing you to? I'm not. I am not twisting. Yeah, I didn't do anything wrong. I am not twisting anything. Yes, I posted the first video, and then you were here. This and that, this and that. Na so you dey come dey talk. But my own problem be say you wey be man sef, you dey think, ah, because you get issue with your wife, make we just leave all the whole stupidity and foolishness wey una dey do from the beginning. Make we just look at this one. You dey think say you get katakata with your wife for house, una get argument, you come post am online. You even know say online you get mockers, people wey no dey in support of this your relationship. Instead of people to, it's not even long people were posting genuine love, my love, my love, my love. Una dey play love, dey play, dey go outside, dey snap picture, just dey pepper us. Now you come dey post your argument again online. I no understand wetin you dey try portray. Like, wetin you dey try portray give us? You as a man sef, are you thinking right? Na so Judy sef come post her own, you come dey para. How you dey take para? So my people, as I even come see the news sef, he come dey ask us say wetin Judy do, e good? Say him tell am as the husband, suppose to respect the husband, respect the word of the husband. Yeah, yeah. He come dey talk. You as a man, have you respected yourself first? I no dey stand for anybody, just that this their matter don tire me. In fact, I don tire for the matter. I don tire for the matter because these people are just too dramatic. And both of them, they even fit each other. They fit each other. Make dem fit each other. Carry their wahala go. My own be say, make una just rest in Jesus' name. But since you don come outside, come ask us, so say you don dey even dey talk to am calmly. Say, I tell say make you no do something, you still do am. Say e good. So him dey try talk to Judy now calmly. Na so Judy come raise her voice again, come dey talk to am. So my people, as I come bring the matter come una domot say e good. Wetin Judy do, e good. Thank you very much, guys, for staying to the end of this video. I really appreciate that. Please don't leave without dropping a comment for me. Thank you.